Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 29, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng sung do awknak ah ralhrang pawl in bom 58 an thlak. Tidim peng ah Pa Khuang Tin Mang in bom a pal ngah ih a ke khat lam an tansak. ICA in Falam peng ih raltlan pawl an bawm. ZRA in CNA Brigade 4 ralhmai kem le CDF Tonzang ralkimnak kem drone in bom an thlak. Palaw peng do awknak ah ralbawi pakhat tel in pakua an thi. Ralhrang 16 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng sung do awknak ah ralhrang pawl in bom 58 an thlak. Chin ramkulh Falam peng sung raldo bawm dingin pantu ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangkhawm pawl karlak do awknak suak ih ralhrang pawl in vei 11 rori bom 58 an thlak thu Chin ralkap ralhmai nawrtu pawl hnenin thei a si. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin January ni 20 ah raldo bawm ding ih fehtu ralhrang pawl cu Varung le Zawnglei karlak ah January ni 26 ihsin Chin ralkap pawl in an rak kham thok. Cutiin tini zing January ni 27 zinglam nazi 10 le minit 7 ihsin nazi 10 le minit 46 sungah ralhrang pawl in vanzam thawn vei 11 bom thlak in bom 58 an hman thu thei a si. Vanzam cu nitin rori a ra. Waiṭhawl vanzam thawn mi an hel hnuah bom an thlak ṭheu. Bom an thlak lo pittawp ah ralthuam lei in an thlak thotho, tiah Chin ralkap ralhmai nawr thuthang hram in a sim. Tui naitabik Falam pantu ralhrang pawl le Chin ralkap pawl do awknak ah January ni 26 sun ahcun minung pasarih an thi tiah thei a si nain tini sun do awknak ih ralhrang lam thi le hriamtuar dinhmun cu thei a si hrih lo. Chin ralkap pawl ih an lakmi Falam khuapi cu 2025 October thlacem ihsin Kali, Taingen, Huibula lam ihsin hmun hnih ah ṭhen aw in hmunram an nor ih Chin ralkap pawl thawn thla thum deuhthaw an kap aw zo. Tui dinhmun ahcun ralhrang pawl khal Falam khuapi thlennak ding peng 13 duh hrawngah an um nain tu hrih tiang ahcun hmai an nor bet thei hrih lo thu thei a si. Falam khuapi hi ralkap kumasin ralhrang pawl in an la kirsal thei pang asile India Myanmar ramri pursumnak Rihkhawdar le Hakha lam tiang hmunram nor vivo thei an si, tiah ralhrang cangvaih dan zohhliahtu pawl in an sim. Falam khuapi cu Chin Brotherhood le ṭangrual ralkap pawl in 2025 April thla an rak la fel ih tu ahcun inntek CNDF siseh, CNA tel in Chin ralkap ṭangkhawm pawl in hmunkhat ih an do rero laifang a si. Himi thla thum sung kap hnih do awknak sungah ralhrang pawl in vanzam thawn bom 1500 lenglo an thlak zo thu khal mipi ralkap pawl in an sim. Tidim peng ah Pa Khuang Tin Mang in bom a pal ngah ih a ke khat lam an tansak. Chin ramkulh Tidim peng New Songpi khua ah raltlan ih um Pa Khuang Tin Mang cu January ni 25 ah inn vevai ding ih a tlun lai khuahnar ah bom a pal ngah ih a ke khat lam an tansak, tiah Tidim khuami pawl in an sim. Ralhrang pawl in hmunram an nor ruangah New Songpi khua cu an khuasen in kiangkap khua le tlanglote ah an tlan thluh. Ralhrang pawl khuasung in an suak zo ti an thei veten inn vevai dingin a tlung ih khuahnar ah bom pal ngah a si. Tu ahcun a himnak sikhan pakhat ah an tuamhlawm rero lai. A kehlam ke a khuk in an tansak ih a nunnak hrang cu lungphan ding um lo, tiah khuami pakhat cun a sim. Ralhrang pawl in Taingen ihsin Falam an hon pan ruangah New Songpi khuami pawl cu January ni 20 in khua an suahsan thluh zo. January ni 23 ah ralhrang pawl New Songpi khua in an suak ti an thei ih January ni 25 ah inn vevai ding ih tlungtu Pa Khuang Tin Mang in bom a pal ngah ruangah zohman an tlung ngam nawn lo. New Songpi khua cu Tidim peng le Falam peng ramri ih Taingen Falam lamzin sir ih um a si. ICA in Falam peng ih raltlan pawl an bawm. Chin ramkulh Falam peng khua 19 ihsin raltlantu pawl cu ei in ding le tangka ting 200 an bawm, tiah ICA in January ni 27 ah an than. Himi bawmnak pawl cu 2025 October thla ihsin December thla tiang thla thum sung an pekmi a si. Ralhrang pawl in hmunram an nor ruangah Falam peng ih raltlan pawl hi India Myanmar ramri um ICA Centre an pan ih raltlan in an um. ICA in 2025 October thla ihsin December thla tiangah Chin ramkulh thlanglam Laitlang, saklam Laitlang, Sakai ramṭhen tlunlam hlei ah Mizoram sung ih um raltlan pawl hnenah fimzirnak, harhdamnak le milai zawnruah bawmnak pawl an pe thei, tiah an sim. India Myanmar ramri ih Zokhawthar cozah tlawng ih kaitu tlawngta nauhak minung 2000 zikte le Champhai pengkulh Uilui raltlan kem ih um Ebenezer Community tlawng ih kaitu Myanmar raltlan minung 150 pawl hrangah an ṭulsammi thilri leinak dingah sumpai an bawm thei. Cuvek thotho in Chin ramkulh khalah tlawnginn 100 lenglo ih tlawngta nauhak 7000 lenglo hrangah ICA in thlatin an bawm vekin India ram ih um phunsang tlawngkaitu minung 14 pawl khal ICA in an bawm. ICA hin raltlan pawl le tualsungmi pawl hrang an ṭulsam tukmi harhdamnak lam khalah theitawk an suah ih India Myanmar ramri le Chin ramkulh sung rori ah operation tenau tuah theinak sizung pahnih le sikhan pali ah sibawi pali, nurse minung 10 pawl thawn cekawk man la lo rori in hna an ṭuan rero a si. 2025 October thla ihsin December thla tiangah ICA ih sizung sikhan pawl ah damlo piawtu pawl hleiah mobile clinic thawn minung 3500 lenglo bawmnak an pe thei. Asinain Myanmar ram buainak a rei vivo vekin bawmnak tlaksam a zual sinsin ih ICA khal in bawmnak ṭulzat ih zatek 5 hman bawmnak pek an harsat, tiah an sim. ICA cu ramsung ramleng pawlkom pawl le mitirhsiang pawl ih bawmnak pawl thawn ralbuai ruangih harsat tongtu pawl lawng si loin khuarel siat tongtu pawl tiang theitawk suah in bawmnak pe rerotu pawlkom pakhat an si ih 2021 May thla ihsin an rak din thokmi a si. ZRA in CNA Brigade 4 ralhmai kem le CDF Tonzang ralkilnak kem drone in bom an thlak. Chin ramkulh saklam Tonzang peng sung ih um CNA Brigade 4 Battalion 17 ralhmai kem le CDF Tonzang ih Nakzang ralkilnak kem pawl cu ZRA pawl in mizan January ni 28 zinglam nazi 5 ah drone in bom veihnih an thlak, tiah CDF Tonzang in thu an suah. CDF Tonzang ih thusuahmi ahcun tuihni January ni 28 zinglam nazi 5 hrawngah ZRA pawl in drone in bom veihnih in thlak ih bom pakhat a puak nain zohman tuahmawh kan um lo. CNA Brigade 4 Battalion 17 ralhmai kem le CDF Tonzang ih Nakzang ralkilnak kem pawl ah drone in bom veihnih an thlak ih pakhat a puak. A dang pakhat a puak lo. Chinland Council ralkap sungin hriamtuar kan um lo, tiah an tarlang. Tonzang peng hi Chinland Council ralkap ṭangrual pawl in 2024 May thla cem ah khan ralhrang kut sung ihsin an lak ngahmi a si ih CDF Tonzang in ukawknak an fehpi reronak a si. ZRA cu ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralhrang pawl thawn hnaṭuan tlang an si ih Tonzang peng sungah CNA le CDF Tonzang thawn tu le tu an kap aw. 2025 April thla khalah ZRA pawl in Tonzang khuapi cu veihnih an kap zo nain ral sungin dung an sip sal. Cutin dung an sip zawngah Tonzang peng ih Nakzang khua le Bawngmual khua an urkang, tiah khatlam pawl cun an sim. Palaw peng doawknak ah ralbawi pakhat telin pakua an thi. Tanintai ramṭhen Palaw peng ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak kem le hmunram nor ralhrang pawl an rak donak ah ralbawi pakhat telin ralhrang pakua an thi, tiah KNU Brigade 4, KNDO Battalion 7, KNDO Dawn Force ṭuanvo neitu in a sim. January ni 25 ah Palaw peng Tingkanṭaw khua ih umhmun khuar ralhrang kem cu PDF pawl in drone in bom an thlak. Cun Ṭapu khua ah hmunram nor ding ih feh ralhrang pawl khal PDF pawl in lamzin ah an rak kap. Hi doawknak pawl ah ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat telin minung pakua an thi ih minung panga lenglo in hriam an tuar. Raldo an ṭheh in PDF pawl cu thil le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang pawl in hi lam an rak pan ruangah nau le pawl thawn an kap aw. Lilawn pakhat lawng in kan dang aw, tawkfang in kan kap aw cih hngal. Tingkanṭaw khua ahcun kanmah lam in kan va kap ih drone khal in kan thlak. Ṭapu khua siseh, Tingkanṭaw khua siseh, drone in kan thlak. Hnuai lam khal in kan kap. Tingkanṭaw khua ih ralhrang kem ah hin minung 60 hrawng an um. Ṭapu khua hmunram nor ding ih ra pawl hi minung 50 hrawng an si. A zaten mithi um zat hi ralbawi pakhat telin minung pakua an thi, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu KNU Brigade 4, KNDO Battalion 7, Company 2, KNDO Dawn Force, Mik pengkulh Battalion 1, T2 Sky Shadow UAV Force le Palaw peng Pakapha pawl in ṭangrual in an do khawmmi a si. Ralhrang 16 an thi. Tanintai ramṭhen Lawnglung khuapi palik kem le Sayapha zung pawl cu ni thum peh in drone in bom an thlaknak ah Duye uk pakhat telin ralhrang paruk an thi, tiah ṭuanvo neitu in a sim. January ni 21 le ni 22 ah khan Lawnglung khuapi palik kem cu PDF pawl in drone in bom veiriat an thlak. Cun January ni 23 khalah PDF pawl in Lawnglung khuapi Sayapha zung khal drone in bom veihnih an thlak bet. Hi do-awknak pawl ah ralhrang lam ihsin palik bawi Du Ye Uk telin minung paruk an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Hriamhma ngah pawl lak ihsin besia zual pawl cu a zanzan in mawtaw pahnih in an phur ih Ṭawai khuapi ah an hei kuat, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi raldonak cu LLSBF in an domi a si ih thil hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cun Sakai ramṭhen Sakai peng khalah hmunram nor ralhrang pawl lamzin ah an rak kap ih minung 10 an thi, tiah Unicorn Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. January ni 25 zinglam nazi 8 hrawngah Sakai peng Mingkun Ṭaine Chawngmaci khua kiangah hmunram nor ih lut ralhrang pawl le Biusawṭhi cawrawi minung 150 hrawng cu PDF pawl in lamzin ah an rak kap. Do-awknak ah ralhrang lam minung 10 an thi ih lusam mang lo ih an tlan lai ah PDF pawl in an dawi vivo ruangah Chawngmaci khua ah an lut. Cutin raldo bawmtu ding ralhrang dang an thlen bet ruangah PDF pawl khal thil hriamtuar um lo tein dung an sip sal. Hi raldonak cu Unicorn Guerrilla Force, Minkun PDF, People Servant Force, Yatana Pungṭat U, Normal Detectorship, GS Force le U Dawng Min pawl in ṭangrual in an do khawmmi a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.